Lang lang. Pulo. Paklang sa, paklang sa, lang lang. Borali thetang lo yo, borali thetang lo yo. Ako pai, ako pai lapen, ako pai ok lo, ako pai ok lo. Oh, ko. Thedung. Beng, beng. Mala beng, beng. Beng, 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 beng. Non ke, non ke offer lake, offer lo. Non ke chance lo ke, bono, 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 bono. Thedung lo buko. Lason pu apar nang de hane. Ha? Lason he la nephu nangpatheklong de. Chalo ma. Kan bai la apar lang na, good morning, ni lang na, ni. गजब बेइज्जती है। 12:26. Nah, ini lo plan de, afternoon lo plan de. Good afternoon. Hello guys. Good afternoon and welcome back to my YouTube channel. Pini abangke dak Karbi Langpi okpru along nangkedun. Amat ladak a video si paklangpo. Ta ene ke aphrang phrang ke 6 tarik 6 April si okpru pru he, sitame inut banghini atum nangthanlo, 5, pini ke 5 lo mati de, amat Honibar arni si okpru ke methar dak ke, amat lasi pini pru rong lo, lasi dak si apor a video upload si paklangpo, si lang po ma. Chalo. Hi guys, once again, ya, non hiru kepam lok lo ya, Karbi Langpi ya, yang sudah lo, oke pula pini. Ya. Pamoi, pamoi. Patep ni, patep ni. Woo! Oke, don atum non pu alangli, si neli alangliphan karju kangtung abangke pini ok kepru. Ini aphrang aningkan ke 6 tarik 6 April si ok kepru ya, tame pini tapi polone 5 tarik arni si ok pru rong si pu alangli, ya, be sar pen le arju ponlo na. Than pachini sa. Lason lo, mane ok kepru netum un arong alongri along make, mane nangkele cheng Honibar arni lo pute, tarik 5, Honibar arni pu alam thang alam lo pute, tarik 5 nangle lo pute. Mane pru det tial hedi. Ok kepru vek nangpo arni lo. Oh. Lalo. Lapen labangso ok kepru abangke lake pini penap le pinchong kali. Oh, than pachini lo pin. Pini penap le pinchong kali lake ha ilitum phusar phisar. Rangsina Sarpo pen danglok, Rengbonghom pen danglok, halaso kethik tekang aron ateng masi, netum ok kepru ajai mek abang dengponlo. Oh. Lalo. Oh. Terus lo pachini po. Ante non abangke, ok abangke pru lo ma mate non hiru pam voi lang ya ma lo. Non abangke ok pru prelang la kadokave hiru nangthonbom lapen ajahak. Eri abangke hiru kadokave itum sikdang bomlo. Lasi la netum Umna rong alongri pen, rong ko-an ne kedo arat arong pen la don tin sitame hiru ipam pam lason kisik kedang pensi dak hiru nangpali lasi la Karbi Langpi aroi ok kepru aphan sikdang ponlo. Oh. Choro iklo, rat aphan than pachini po, choro parpiklo alangliphan, choro parpiklo plan de. Kurang. Oh. Baru ko dolo. Lapen telong kethom po hiru, lara kethok li po. Last lo bon la. Si dak laso apor video paklang lo. Yo, la, la. Kethom lo de, lapen kethom lo. Oh. Guys, non abangke hiru jo-et lo. Kelong hini ahiru joilo, pare non ke ok atum ta kithi ko apar lo. Ko alangli ta, ok neli dun mani. Hai, hai, hai. Hello. Longpo, longpo. Nangpaklang pon, longpo, longpo mo. Bonai ne ta mani nanglitum ma? Bonai lo dampo. Oh, arleng di, arleng di. Woohoo, arleng ongdung, guys. Karbi Langpi okpru. Kya kame yo lasi nangdundun ning pule komarli. Non nelitum nangdunlo yo. Nangpaklangpo video pen pusi nang de la neli video along nanglitum nang follow noi. Lapen like pinoi, comment pinoi, share noi. Pu arum ho, pu arum ho. Kedun melo. Okay guys, okpru along nangdunlo pulote ok along vegi pu kali, ok kethe along vegi pu kali, lake kopai. Kopai le dote along ok kethe pu, aphrang mena abang asar lamthe ta do, lasi ladak abangke isi arong aje meeting monit dopik hajar hajar amonit si chetong bo ladak ke Karbi Langpi okpru along ke aphrang pen ta lo, lasi nelitum ta nangji. Okay guys, isi angko nanglitum aphan pathan pachini alamthe lapu henlo, West Karbi Anglong along ok kepru alangroi aroi do-an ke la Karbi Langpi along kachethangnei lo. Yo guys, nelitum ta Karbi Langpi okpru nidun ok thepo along lok le yo, long chelo. Makan ong le, ahan lagi long chelo yo. Yo, kenep lok lok lang yo. Guys, non lapu yo. Khewali pen ok kevar abang pu. Borali ok. Kenep lok kibung lok lo de. Chiplot lo. Tan, tan hu. Lake, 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 dolo, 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 dak dolo. Lanar lo dolo. Lake, ha, lake, ha, lake. Oh, dolo, yo, dolo. Do chelo guys yo. Yo. Kopai lo alangli long chelo yo. Thedung lake. Thedung lo, thedung lo lake. Oh. Yo lake. Yo ni hala yon dola, hapu dola. Long lok lo pu alangli ba. Ta. Ui. Tum plu bang e. Nom de de ba tum plu. Okay. Yo guys, long chelo yo. Hasta ne de Karbi Langpi okpru along ne ta long chelo ne thang mata. Thani yo. Aphu tum rama. Hala de. Counting voi lo, counting voi lo. Ejon long elo de, netum ta ejon long elo. Kethepo. Long lama, karte nangtum ha, ok long lama. Hongkram, Hongkram asor de, latum aphan eprek tan. Methang dun di chokna. Bang athor. Okpru along nangdun nonte ok kethe along vegi ba ok along vegi pu kali, lake kopai isi alam, lasi dun dun arong aje mati di. Theptang ko. Sasma dong kopai the chet bo. Theptang ko lake Borali bo. lang, lang, lang. Oli lang, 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 lang. Lang, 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 lang. Eh, beng lang, beng lang, to, to. To, to, to. Photo, photo. Okay guys, thank you for watching my video. Pini a video abangke la-an cholo kangton iklo, lasi nanglitum neli channel along nangkehumri chenglang pulote channel along subscribe noi, lapen like pi noi, comment pi noi, lapen share noi, nanglitum lason thakthak kaprek kaprek content a video nanglang longver han, lasi. Bye bye, thank you.